Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur, summal lazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kito ibu bapak, alhamdulillah, masih dibentengi dek Allah dengan iman, sahinggo di mano banyak manusia alah panyagan atau pamaleh, di mano Allah tetap manteguhkan iman awak, itu partando nikmat Allah selalu manyertai kito, dan yang dikatokan iman tumbuah dan babuah di dalam diri kito. Kini kito mangaji, yaitunyo sifat salabiah. Salabiah ko artinyo tangga atau lapeh. Mukasuik lapeh ko baa? Lapeh makhluk mamakai sifat itu. Samato-mato Allah bana jo nan mamakainyo. Bara banyaknyo sifat salabiah, yaitunyo limo. Ma nan limo? Qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadis, qaimun binafsihi, wahdaniyah. Limo. Qidam, dahulu, awalnyo tiada permulaan. Baqa, kekal, akhirnyo tiado berkesudahan. Dak ado makhluk mamakai sifat itu doh. Makhluk nan ado mamakai sifat, awalnyo pakai permulaan, kekalnyo berkesudahan. Itu tu nyo tu. Tapi awalnyo tiada permulaan, akhirnyo tiada berkesudahan, tangga makhluk mamakai sifat dari itu. Itu namonyo sifat salabiah. Mukhalafatu lil hawadis, berbeda bagi yang baru. Kalau baru baa? Awak ado bamato, ado baiduang, ado batangan, ado bakaki. Kalau nan Allah Ta'ala berbeda dari itu. Jadi lapeh makhluk nan mamakai sifat tu. Samato-mato Allah, ako nan sifat salabiah. Tu nan katigo. Kemudian nan kaampek, qaimun binafsihi. Ado juo urang mangecek qiyamuhu ta'ala binafsih, berdiri dengan sendirinyo. Yang berdiri dengan sendirinyo ko maksudnyo baa? Indak bakandak kapado tampek dan wakatu. Allazi ayyanal aina la yuqalu annahu aina. Dia sudah ada sebelum waktu dan tempat ada, maka tidak layak ditanya dia berada di mana. Awak lai bisa lo tagak sorang, tapi tagak awak bakandak kapado tampek, yaitunyo tampek bapijak. Kan iyo? Allah Ta'ala berdiri dengan sendiri, indak bakandak kapado tampek, indak bakandak kapado waktu. Lapeh makhluk mamakai sifat tu, itu yang dikatokan sifat salabiah. Kemudian nan kalimo, wahdaniyah, esa. Nan esa ko apo? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak beranak, tidak diperanakkan. Indak ado samo seseorang pun dengan Allah. Kalau awak laki-laki, iyo dak ado baranak doh, tapi diperanakkan, mako mainduak awak-awak anaknyo. Kalau yang Allah indak baranak, indak diperanakkan, bararti la syarikalah, ndak ado syarikat baginyo. Jadi esa. Nan esa ko, ndak ado duo doh. Kalau satu, iyo bakandak kapado duo. Tapi kalau esa, ndak ado lah. Jadi, lapeh makhluk mamakai itu, itu yang dikatokan sifat salabiyah. Jadi, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadis, qaimun binafsihi, wahdaniyah. Lapeh makhluk mamakai sifat nan limo tu, itu yang dikatokan sifat salabiyah. Samato-mato Allah bana jo nan mamakai sifat itunyo. Ako wajib kito ketahui. Oleh sebab itu, kito selaku hamba yang beriman, di sikolah kito paralu adonyo mamareso diri. Di siko kito paralu ekstra ati-ati. Apolagi di dalam bulan suci Ramadan ko. Kecek urang kini, Ramadan ko samo dengan bulan month of training, yaitunyo bulan latihan. Nan ka dilatiah adolah diri awak. Butuh diri ko mempunyai latihan. Ado riadah dan mujahadah. Riadah latihan, mujahadah basungguah-sungguah. Caliaklah, kudo biaso dilatiah untuak bakaja, dengan kudo nan indak biaso dilatiah, cubo samo balari. Jauah labiah kancang kudo nan biaso latihan. Baitu juo kito manusia, barang sasuatu ko paralu dilatiah. Apo juo nan kito karajoan. Dan di dalam latihan tu perlu mujahadah, bersungguh-sungguh. Man jahada wajada. Siapo yang basungguah-sungguah, mandapek. Ndak amuah doh. Dicubo sakali, kiro ndak namuah, tu patah jo ati lai. Ndak buliah. Jangan mundur sebelum berjuang. Jadi, awak bersungguh-sungguh dulu. Jadi, kalau kito liek para ulama dahulu, urang tuo-tuo kito dahulu, alam takambang ka ganti guru, mambaco nan tasurek, mangaji nan tasirek, kalau dengan tidak kesungguhan mereka, ndak ka mungkin bambu runcing bisa mangalahkan mortir. Ndak ka mungkin bambu runcing bisa mangalahkan badia dan meriam. Urang jarak jauah bisa mambunuah, awak di dakek an e dulu, mangko ka bisa mambunuah. Tapi berkat kesungguhan, keyakinan kepada Allah, mantap tauhid di dalam diri, sehingga direbut kemerdekaan Republik Indonesia itu dengan bambu runcing. Baa mangko urang kini biaso sajo dengan cinta ka Indonesia, karano inyo ndak marasoan baa bertumpahan darah, berkeringat air mata, merebut kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nyo ndak sato. Kalau di awak, walaupun ndak sato, tapi tolong dipelok raso. Dipelok raso. Memang awak ndak ado wakatu itu, tapi tolong raso awak ko dipelok. Baa raso e? Di sikolah bakecek tadi, kaji ko aruih dibawo ka raso. Kalau manusia ko ndak baraso, cubo caliak senter, kalau ndak ado raso e, ndak ado jadi tarang. Dan ciek lai awak bacamin, kalau ndak ado raso e di balakang, ni nampak awak tambuih sabaliaknyo. Jadi harus mempunyai raso. Walaupun awak indak sato, tapi tolong rasakan. Betapa sedihnyo wakatu itu. Tapi berkat riadah dan mujahadah, di sikolah Allah mamandang kapado perjuangan hamba. Jadi di kito dalam beribadah pun seperti itu. Oh, ndak maraso ambo jo Allah doh. Indak khusyuk awak dengan Allah doh. Terus berjuang. A nan mungkin kalimah nan bisa awak baco. Oh, tasbih, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Baco. Wiridkan gak 100 ge sahari. Kalimah la ilaha illallah, biasoe 100 kali satiok lapeh sumbayang. Wiridkan. Atau pagi patang je nan dibaco, tolong diwiridkan. Kun talibal istiqamah, wala takun talibal karamah. Jadilah kamu mencari istiqamah, jan dicari-cari karamah. Teguhkan pendirian, taruih mangarajoan. Kemudian, hati-hati dalam beramal. Kan ado istilah bakecek urang kini, ado banyak panyakik ko, ceh. Ado kudis, ado kurap, ado kutil, sebabnyo kuman. A kudis, kurang disiplin. Kan kudis tu dak? Nah, ado disiplin dah. Kadang-kadang asar jo magrib ciek usali je nyo. Usalli fardal asri wal maghribi lillahi ta'ala. Sabab sumbayang magrib jo asar 5 minik sudah solat asar, azan solat magrib. Tu namonyo ndak disiplin. Kemudian kurang rapi. Sedangkan agamo mengajarkan an-nazafatu minal iman. Kebersihan itu saparo dari iman. Jadi urang rapi, baju bagosok, rancak bantuaknyo, pakaro zuhud ndak sinan dicaliak dah. Arti zuhud ko kan banci ka dunia. Itulah tamasuak ulama tasawuf, kalau ulama tu mah. Kalau kito biaso, itu salah satu dakek kapado Allah, harus kito zuhud. Arti zuhud ko apo? Banci ka dunia. Jadi zuhud ko ndak bisa dicaliak jo panampilan. Ado lo urang kadang-kadang nyo kurang mandi gai. Amuah 3 ari gai ndak mandi. Baju itu ka itu je nyo. Alun tantu lo zuhud tu lai tu. Walaupun seperti itu. Ado urang ko dicaliak gagah, baju bagosok, sunguik ndak buliah tumbuah, kalau rambuik iyo bana bapangkeh taruih. Pokoknyo rapi, alun tantu lo urang tu ndak zuhud lai. Jadi, pakaro zuhud jo indak zuhud ndak bisa dicaliak di segi pakaian. Sabab tubuah ko paralu dibarasiahan. Pakaian ko harus rapi, kalau ndak baa caronyo mahadok kito kapado Zat yang barnamo Allah. Harus rapi awak. Caliaklah Malik, Imam Malik bin Dinar. Imam Malik ko banyak urang masuak Islam dek rapi, dek gagah, kudo putiah, jubah putiah, dicaliak sorban raja, wee bakudo iki kamari. Tapi nyo dakek-dakek urang ka sawah, pai nyo ikin. Nyo baco sinan, "Ad-dunya sijnul lil mu'minin, wa jannatul lil kafirin." Dunia ini penjara bagi orang beriman, sorga bagi orang kafir. Tadanga dek urang kafir sadang di sawah. Dicaliak topinyo tabuak, baju buruak. Alo nan kecek imam ko. Dunia ko pinjara urang bariman, sarugo bagi urang kafir. Awak kafir, sarugo alo takah iko ko. Topi jo tambuak, awak dalam luluak ja. Inyo nyo kecek dalam pinjaro, tapi bakudo jo ingkin kamari. Bantuak gagah, pakaian barasiah, pitih banyak, pinjaro alo ko. Dituntuik dek urang Yahudi ko, Imam Malik ko. "Imam, siko lo." Cubo ulang kecek imam tadi baliak. "Ad-dunya sijnul lil mu'minin, wa jannatul lil kafirin." Dunia ini penjara bagi orang beriman, sorga bagi orang kafir. Pinjaro alo namo takah iko ko. Sancak ko. Ko sarugo alo ko haba luluak-luluak jo takah ko. Sarugo ko. Baa manuruik angkau? Ancak ambo nampak? Gagah ambo? Iyo. Barasiah pakaian ambo? Iyo. Ancak kudo ambo? Iyo. Kan ancak manuruik angkau ko? Iyo. Ko dalam pinjaro baru namo ko. Baa gati sarugo nanti? Angkau baa? Susah? Iyo. Bansaik? Iyo. Ko lah dalam sarugo ko. Baa gati pinjaro bisuak? Dalam sarugo jo lah takah ko bantuak e. Apo lagi pinjaro e. Baa? Oh, ko takah itu awak bariman pulo tu nyo Imam Malik. Ayo manjadi urang bariman awaknyo. Pinjaro jo lah takah ko bantuak e. Baa gati sarugo e. Ko takah itu, ucapkanlah duo kalimah syahadat. Jadi, masuak Islam Yahudi tu dek gagah e. Aku Imam Maliki. Imam Malik, Imam Malik bin Dinar. Itu bukan, kalau Imam Maliki ko Malik bin Anas namo e. Iko Imam Malik bin Dinar. Sudah tu nyo naiak do ka ateh kudo. Nyo naiak kudo. Nampak urang pareman. Galak-galak, baleha-leha, bamain-main. Saat garih dareh galak, baganti lo Imam Malik di sinan. Hei pemuda, eh, iyo, Mam. A kaba? Angkau galak-galak jo taruih. Lah jaleh angkau masuak sarugo. Galak-galak jo. Sakali tu urang tu galak, ndak ado galak-galak jo lah sampai mati. Ako babayo Imam Malik ko. Ditagah ne pajak tu galak, sainggo ndak galak-galak jo lah sampai mati. Tapi managah rancak deh, angkau galak ka galak jo karajo. Lah jaleh angkau masuak sarugo ko, galak taruih yo. Aniang jo lai, sampai mati ndak ado galak-galak lai. Kasudah ne ba urang tu baibadah jo karajo lai, bariman jo lai. Atu Imam Malik bin Dinar. Atu ndak bisa zuhud ko dicaliak jo pakaian. Jadi awak rapi. Ado lo panyakik ko kutil, kurang teliti. Awak harus teliti. Cupak dialiah urang pangaleh, jalan dialiah urang paladak. Caliak bana dulu jaleh-jaleh, sigi bana dulu maknyo tarang. Harus awak teliti. Bila dikaji mah, ko ado lo mangaku jadi nabi baru. Ahmad Musaddiq mangaku manjadi nabi, dapek wahyu di Bogor. Di Bogor dapek wahyu, mangaku lo manjadi nabi tu. Tu ado lo agamo baru Jasun, Jawa Sunda, diangkek manjadi nabi Tugimin. Tugimin nabi sumbayang tarawih awak. Tugimin nabi baru bani basalawaik. Allahumma shalli ala sayyidina Tugimin. Kecek Majun. Barulah bunyi Tugimin. Jadi awak baa harus teliti. Sebabnyo mako panyakik kudis, kurang disiplin, kurap, kurang rapi, kutil, kurang teliti. Sebabnyo apo? Kuman, kurang iman. Jadi, kalau iman ndak ado, panyakik banyak nan tumbuah. Caliaklah panyakik zaman kini. Ado nan kecekan jiltis, ado jilpis, ado jilpus. Ma nan jiltis? Jilbab nampak betis. Weh, lai bajilbab, tapi batih bacogok ajo. Kadang-kadang batih nan dicogok ko ndak lo salamaik doh. Bantuak batang sawit bantuak e. Apo caliak jo ka urang kin kamari. Kan ndak tahu untuang awak namo e tu. Ado lo jilpis, jilbab pakai lepis. Di ateh musajik, di bawah gareja. Ado lo nan paliang babayo, jilpus, jilbab nampak pus. Sek. Cubo bayangan. Lai bajilbab, pi di bawah lah manyujai. Di siko ajo kurang iman. Malu ndak ado lai. Kalau malu ndak ado, barati manusia ko ndak baadaik. Urang ko mako sampai ado malu, malu ko jo adaik. Kalau malu ndak ado lai, barati adat ndak ado. Man laisa adabun fahuwa kirdun. Orang yang tiado mempunyai adab, urang tu samo jo karo. Tu nan kecek Nabi. Samo jo karo, samo jo monyet, samo jo baruak. Iyo ndak mampunyo adab, batua. Kalau dicaliak baruak, cubolah, basobok jo inyo basalah, ndak basalah awak, nan awak nyo cibian. Ndak tantu dek ungku ge doh. Ungku sorang jo lah. Lai basobok jo baruak, dapek cibia ciek. Karano baa, adab baruak ko ndak ado. Itu mako itu kecek Nabi, urang nan indak ado mampunyo adab, urang ko samo dengan kera aja. Jadi nampaknyo adab. Kecek Nabi, "Al-adabu fauqal ilmi." Adab itu di ateh ilmu. Banyak bana ilmu kalau ndak beradab, ndak ado guno dah. Bialah adab tinggi, walaupun kurang ilmu. Itu mako dalam tarekat Naqsabandiyah, iko lebih didahulukan adab daripado ilmu. Kalau khalwat tu, masuak dalam kalambu, baa caro mambukak kalambu, abak bakaji tu. Kaki kanan dimasuakan dahulu baco iko, mako kaki kiri bapakai adab. Ado bajamu namonyo kalau lah 20 ari, dibukak kalambu tu, dibaco doa, "Ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah." Jadi tutuik dulu. Bilo maso ditutuik, lah sudah lapeh pantang awak, dilimbaukan dek guru, mako masuak lo khalwat, tutuik lo baliak. Adab tu bajago tu. Sabab silsilah tarikat tu, mulai daripado Bahauddin Naqsabandi sampai turun-tamurun, nyo hadir sakatiko tu tu. Jadi adab kapado mursyid ko, iko dipakai. Itu sabab adab tu di ateh ilmu. Karano beradablah, mangko sampai ilmunyo dapek. Caliak tu, Syekh Burhanuddin, adab ka dakek guru yang dibawonyo tarikat Syatariah, mayoritas di Padang Pariaman. Itu adab ka guru, baadab ka guru. Urang talok di urang di dalam tabek punyo tahi, ilang kadam guru, sekedar kayunyo barangkuah-angkuah takai kuah, mako lah kadam ko ndak basobok doh. Atau Syekh Burhanuddin, nyo tuka pakaian jo kain basahan, nyo hambuan tabek mampunyo tahi tu. Mancilam e di dalam tu, dapek dek kadam guru tu, adab ka dakek guru. Itu baliau. Sadang mangaji tu, ado misalnyo ko anak guru sagalo macam gai, nyo tingga dulu, nyo uruih anak guru tu dulu. Jadi adab. Jadi adab ko lah nan mambuek ilmu ko barakaik. Tapi banyak nak ilmu, beradab ndak ado, pasik juo. Contoh siapo? Imam Al-Barsisa. Imam Al-Barsisa apo masalah mangkonyo mati pasik? Sakenek je nyo. Guru e mamanggia, dipasan e ka dakek urang. Nyo ndak amuah tibo doh. Baa mangko ndak tibo? Baa mangko dipasan ajo. Apo salah dituruiknyo? Ako bapasan ajo ka urang. Sakenek tu je. Ambo kan lah buya lo. Barati sia baa? We lah mulai meringankan guru e. Nan kecek Nabi, "Man istakhaffa ustazahu ibtalahullahu bi tsalatsin." Orang yang meringankan, meremehkan gurunyo, Allah beri tiga bala. Ma balanyo? Nan partamo, dhaqa rizquhu, sampik razakinyo. Nan kaduo, wa nasiya ilmuhu, lupo ilmunyo. Nan katigo, yakhruju minad dunya bighairil iman, kalua daripado dunia tangga iman ka mati, mati pasik Barsisa. Saketek je kanai ni. Baa mangko dipasan ajo. Baa ko ndak baturuik kamari, ambo lah buya lo mah. Padahal nan bapasan ko guru e. Kalau guru manga dipasan, tahu jo awak, tapi iyo bana parentah guru, tibo jo awak tinyo tu. Ndak paralu banyak-banyak dah. Tapi baa, karano sombong, iman kurang, mangaku ilmu banyak, di siko babayo kalau dapek panyakik kuman. Artinyo kurang iman. Jadi, dek awak nan basamo, bialah sangenek ilmu awak, tapi satitiak bisa dilauikan, sakapa bisa digondongan. Daripado banyak ilmu, tapi manjadi Firaun. Daripado banyak ilmu, manjadi Karun. Daripado banyak ilmu, manjadi Rajo Namrud. Adialah awak ilmu biaso, tapi nan pokok barakaik, Allah sayang ka dakek awak. Amin. Dengan catatan apo? Adab. Al-adabu fauqal ilmi, adab itu di ateh ilmu. Sabananyo, kalau perguruan Nurul Yaqin ringan-ringan, itu bisa ibu bapak caliak. Kalau ado sistim basalam e takah ko, barati dek ringan-ringan. Bara kini Pondok Pesantren Nurul Yaqin lebih kurang 21 buah saprovinsi Sumatera Barat. Seluruhnyo tu diwariskan dek guru tu, caro basalam kapado guru seperti itu. Tapi walaupun takah itu, ibu bapak, jan batuka-tuka lo salam kito sudah iko ko biaso jo lah. Ambo masalah ko, ambo kaji nan takah iko ko bako, kalau awak ko nan takah ko lo bako mambana ambo soleh jo kapalo. Biaso jo lah. Beko dek ambo mangaji bako, aku takah ko lo awak baa, jan biaso jo lah ibu bapak. Sabana-bana caro kito ko lah beradab ko mah. Itu ambo kan mambaco Nurul Yaqin ringan-ringan, bukan takah tu jo mangko baradab, indak. Lah mangaji guru di muko mandanga awak, tu lah baradab awak namo itu. Lah baadab awak namo itu. Pi ado lo mangaji, abah